Қарай ла, Алмас, сен біздің футбол ойнайсың ғой, деме? Еш уақытта. Бигшеп, Бигшеп, мына әлігіне спорт комитеттен шалтыратынлар. Универсиаданың футбол командасында бір ойыншы ауырып кеткен екен. Сенден де яқшы ойыншын таба алмадық. Пожалуйста, выручай. Ташып қарай менде. Сен алайса өзіңнің формаңды кіре, деме? Ә, ашылыш күнінде 6-шы июньде кешкі сағат 10-да Тума Прогансан есімді қонаққа күтіп қалады. Мында. Мында. Бигшеп, Айфара, қонақта.